Den e komishon di ganaderia, agrikultura, ganaderia i peska, por ehèmpel, nos a atendé e parti di paisnan ku ta sufri hamber, pero tambe e parti di alimentashon saludabel. Ya. Anto akinan e ora bo ta wak den e reunion, mi promé eksperensia trobe, bo ta wak ku hopi di e paisnan ta papia di nan perspektiva, fo'i di nan perspektiva kaminda ku por ehèmpel un Argentina, un Colombia, a nan ta produsí hopi alimentashon. Sinembargo, ora ku nan hasi un análisis mundial, nan ta wak ku alimentashon saludabel na e paisnan suramerikano i Karibe e ta hopi mas karu kompará ku e indeks di mundu. Anto einan nos tur a keda manera spantá. Wak, anos komo isla mi por komprondé pakiko e ta mas karu, pasobra nos komo isla tin ku importá praktikamente tur alimento, tur kos nos ta importá, mas di 90% nos ta importá. Esei ke men e ta pone un peso riba e kartera di e siudadano. Pero otro paisnan ku ta produsí alimentashon, esei nos no por a komprondé, pero ora FAO, ku ta e Food Administration Organization, a duna un splikashon pakiko nan ta nan, dus Sur Amerika i òf Latinoamerika i Karibe ta asina mas haltu, i nan a duna un splikashon i nan a keda di manda nos un rapòrt di e investigashon ku nan a duna. Pero bueno, anto kiko ta e meerwaarde, kiko ta e balor agregá pa ora ku bo ta un isla, ku bo ta den reunionnan ei, bo por splika bo konteksto di pais pa mundu, no solamente Latinoamerika òf Amerika, e parti hemisferio aki, pero mundu komprondé kiko ta kome i bebe den isla. Ora ku mi mes, mi mes a lanta un rato den e komishon splika wak, anos tur kos nos ta importá. Nos ta vulnerabel. Awor aki ku tin un guera na Medio Oriente, nos tin, por ehèmpel, e splikashon òf e oumento di tarifa di King Ocean. Tur esakinan i nos sistema fiskal, tur esakinan ta bai tin un peso enorme riba nos nos kartera komo siudadano. Anto eseinan no por komprondé ku ey kon ta asina Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, kon por ta posibel ku bosonan ta importá tur kos? Wèl esei ta e realidat. Anto nan no por imaginá e kos. Anto e ora anos komo isla, komo parti insular, nos a splika nan ku nos no ta produsí, nos tin ku importá. Anto esei ta pone hopi un peso hopi un peso hopi grandi riba e kartera, pero tambe pa tin alimento saludabel pa nos siudadano. Pasobra e ora e alimento saludabel ta kosta hopi mas ku un alimento ku no ta, bo sa, kon nan den paki, kon nan seko, den bleki, pasobra esei ta hopi mas fásil pa importá i bo no mester mantené nan hopi. Debí na e reunion aki, nos komo Parlamento Latinoamérika i Karibe nos a traha un un dekreto, nos a traha un un proposishon, un deklarashon, nan mi yama asina aki, ku esaki, e deklarashon aki tin diferente punto. Un di e puntonan tambe ta pa pa yuda otro den regio pa baha e e prijs di produci cuminda y pa bin cu leynan cu ta conta pa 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 Sur America, ley modelo pasobra esey den regio, den Caribe y Latinoamerica. Caricom e ora ey? Bo sa, nos no a bai enanan, pero Caricom ta un, como ta bisa, un uitweg, un manera cu nos por, nos por haciele. Esey ta un di e puntonan. Pero tin varios otro punto cu nos a pone den e declaracion. Anto e declaracion aki ta bai den Parlamento Mundial. Kemey nos a ratifica e declaracion aki cu puntonan cu ta tene cuenta cu nos islanan tambe, realidad di nos isla, realidad di Latinoamerica, y esaki, e declaracion aki ta bay den Parlamento Mundial pa e ora, corecto, anto pa e ora nos nan tene cuenta cu e situacion den e hemisferio aki bandanan pa yuda nos islanan, pero yuda e continente tambe pa nos por reduci e gasto pa loke ta alimento saludabel.